Şimdi arkadaşlar yolda böyle bir abiye denk geldim de güvenilir mi acaba? Deneriz. Şimdi Emirciğim nereye gidiyor? Nereye gidiyoruz abi? Çok güzel bir yere. Neresi? Amasya'ya bağlı Taşova ilçesinin saklı cennet bahçelerinden bir tanesi. Nereye? Baraklı Şelalesi. Güle güle efendim. Hayırlı yolculuklar. Var mı mesleğiniz? Yanınız sağ olun. Motorumun olmazsa olmazı arkadaşlar. Olmazsa olmazı. Hiçbir motorda yok ama benim motorumda var şarj aleti giriş yeri. Niye başka motor yok mu? Yok abi. Allah Allah. Bir tek benim motorumda var. Yapan arkadaşlar var da sonradan ekliyorlar. Bu fabrika çıkış. Orijinal. Orijinal. Orijin. Hadi gidelim. Her seferinde Amasya'ya giderken denk geliyor, tamam mı? Yolun kenarına bir tane tabela koymuşlar. Baraklı Şelalesi, Baraklı Şelalesi 2 kilometre, 5 kilometre diye, 27 kilometre diye bir tane tabela koymuşlar. Ne zaman gitsem merak ediyorum orayı. Ne zaman Amasya'ya yolum düşse ya da Amasya'ya ne zaman gitsem her seferinde bir orada tabelayı görüyorum ya, karşımda duruyor, tamam mı? Aşağı koymuşlar Baraklı Şelalesi diye. Baraklı Şelalesi'ne gideceğim, orayı da çekeceğim dedim. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz ve çekiyoruz. Ne zaman Amasya'ya yolum düşse, ne zaman bu yolu kullansam, ne zaman buraya yolum düşse, Amasya'ya ne zaman gidiyorum desem, şu tabelayı görüyorum. Bakın şu tabela var ya, tabela. Ahdettim, bu sefer gideceğim, o ayı çekeceğim ve sizler için paylaşacağım. Amasya'nın yolu normalde buradan ama ilk kavşaktan dönüyoruz. Taşova'dan sonraki ilk kavşaktan. Teki köyünü geçtikten sonraki kavşaktan dönüyorsunuz. Zaten tabelayı kocaman görürsünüz. Hadi gidelim bakayım nereye gidiyoruz. Abi sana da kolay gelsin. Bir dakika abi, bir dakika geliyorum. Şurada bir tane abim var. Onunla tanışacağız şimdi. Ezilme de. Bekleyin bir dakika, araba çarpmasın bize. Aslında kafadan hiç çıkarmayın. Lan çarpacağım ya. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Aynen abi, YouTube. Hoş bulduk abi. Ya abi ne zaman bu Amasya'ya gitsem, tamam mı? Yolum ne zaman bu taraftan geçsem, yolum düşse. Şurada bir tane tabela var. Evet. Baraklı Şelalesi diye. Evet. Her seferinde döneceğim bir türlü dönemiyor. Değil mi? Evet, bu sefer de dedim ki ben gideceğim oraya. Git abi. Meyveli. Siz de meyve satıyorsunuz. Şeftali. Evet arkadaşlar, Amasya'nın yerli elması diyorlar ya. Hakiki yerli elma. Amasya'ya ait. Şeftali alayım işte. Tabii şeftalisi de var. Şeftalinin tüyüne karşı böyle alerjisi olan var mı? Bak tüylü böyle öyle tüylü. Alerjisi olan var mı? Tavsiye ederiz yani, yol kenarında falan geçerseniz mutlaka uğrayın. Tabii olmazsa olmaz bir şey daha var. Amasya'nın vazgeçilmez şeyi. Neymiş? Semaver arkadaşlar. Peki abi siz bu şeftalileri nerede topluyorsunuz? Kendi bahçemiz. Bak şurası. Bir sos içeriz değil mi? Kaydı doldururuz. Tadım testini ben yapıyorum arkadaşlar, sizin yerinize, siz hiç dert etmeyin, tamam mı? Isırırken de çekmezsin değil mi? Abi şeftali çok güzelmiş ha. Çok güzel abi. Sen yemesen de olur zaten. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şeftalimizi yedik. Soğuk suyumuzu içtik. Abimiz Allah razı olsun bize su ikram etti. Şeftalisini ikram etti. Biz de şimdi ne yapıyoruz? Yavaş yavaş motora gidiyoruz. Tabii motoru karşıya bıraktık, kendimizi kenara attık. Abi görüşürüz, Allah'a emanet. Bekle abi geçsin de. Ya gel bir şey olmaz ya, en fazla çarpılır. bir abimizle biraz önce görüşmüştük, gördüğünüz gibi. Şeftali bahçeleri falan da var demiş zaten. Evet, şeftali bahçelerinden bir tanesi burası. Gelin biz bir ziyaret edelim, bir bakalım. Şeftaliler böyle dalında yetişiyor. Sanki başka bir yerde yetişiyor, dalında yetişiyor. Elma da var abi burada. Evet, elma da var. Bak buraya bak, küçücük. Bu elma değil ki. Bu hurma. Hurma mı? Evet, bu Medine hurması. Allah sen ne yapmasın. Yani böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gezebilirsin, şöyle bir gezdir. Gel. Şeftali bahçelerini geziyoruz. Böyle yani. Aslında bakarsanız çok da güzel yani. Bakın.
Amasya harika bir yer aslında. Abi sanki ben bir pompalı sesi duydum. Teyze selamünaleyküm. Teyze burada şelale varmış. Nerede? Tamam. Teşekkür ederim. Şelale diye geldik. Allah kahretmesin nereden geldik. Geldiğimiz yola bak. Geldiğimiz yere bak. Gel bakayım aşağı doğru inek bakayım. Oğlum! Allah! Allah! Benim cüzdan nerede? Ne yaptın cüzdanı? Ne bileyim abi, bana vermedin. Allah hadi cüzdanı düşürdük. Sen ciddi misin? Ciddiyim. Çantaya bak. Şansı yoktur. Evet abi, cüzdanın arayışlarının sonucunda evde olduğunu anladık. Evet cüzdanın nerede olduğunu anladım. Yapacak bir şey yok. Şimdi galiba kurumuş su. Aynen. Şelale de kurumuş. Biz ne yapacağız? Biz de bir... Biz ne yiyeceğiz lan bu dağın bazı? Kaç kilometre Dağın bazına niye geldik? kaç kilometre geldik abi aşağı yukarı? 30 kilometre falan geldik. Arkadaşlar şelale kurumuş gördüğünüz gibi. Bak çıktık boşu boşuna çıktık. Şimdi o da yolu aşağı ineceğiz ya. Çok zoruma gitti şimdi. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Ne diyorsun? İstiyorsan dönelim bakalım, ama su kurumuş galiba. Gel gelip bakalım. Bakalım değil mi? Hadi gel. Tamam. Ben ne yapıyorum? Ben patika yollarla uğraşıyorum. Sen de ayaklarınızda toz toprak oldu bak. Wow! Bağırma lan milletin içinde! Lan burada kurumuş oğlum. O şey... Harika ha. Bak. Gel gel. Wow. Güzelliğe bak bak. Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Amasya'nın Taşova ilçesinin Özbaraklı köyündeyiz. Lan ıslandım lan. Dur lan dur yeter bu çıktı. Çok güzel değerlendiriyorum ama ta ki suyun kuru olması canımı sıktı. Ama arkadaşlar tabi burası ilkbahar ayında çok su oluyormuş. Çevreden edindiğimiz bilgilere göre, köylülerin bize söylediklerine göre ilkbahar ve sonbaharda acayip derece şelale akıyormuş. Şu an yaz olduğu için akmıyormuş. Olsun, biz de manzarasını çektik. Sizler için. Beni bekle abi. Hadi gidelim.